gusakuza niko kwiza kugira ngo mudahungabanya amateraniro n'abasigaye nabo baceceke nyine twumvikana. Narivuze ngo ndashima Imana ko ubuyobozi bw'itorero bwadutekereje bukadutumira tukaba turi kuri uno musozi. Imana ishimwe. Amen. Muri gahunda zanje ntabwo nigeze ntekereza kugera aha hantu, ariko kubw'umugambi w'Imana, Imana ibicisha pasiteri n'abaririmbyi barantumira, nanje Imana imbonera uburyo n'umwanya ndaza. Abashimiye cyane ndashimira na pasiteri umuvugabutumwa wemeye ko nawe ari buboneka ahantu tukaba twatugabana n'umugisha. Imana iguha umugisha pasiteri. Naramwibutse cyane iwacu icyambara ikanju amara agahudumiye ariko iyo zari bikunze nk'abantu bose, umuntu wese utarabaye muri uramusho gace mu cyumba cy'amasengesho tagahabwa inshingano mu itorero. Amen. Ese mvuze gute ntazi? Sinzi uko mvuze. Kubera ko ni byiza turabasirikare bita ogejwe mu maraso umwami wacu Yesu ni nawe muzi kubw'imbaraga ze dufite kubw'imbaraga
materaniro amaraso yamenetse yakuyeho ububazi narabohowe umukozi amashimwe
Imana niyo ya mbere. Mubiri n'ibizaza hanyuma, Yesu niwe wa mbere. Bwana sifiwe. Yesu niwe ubaruta bose. Yesu niwe ubaruta mu buzima bwo mu isi. Nutisunga Yesu, isi ntizakumenya. Iyi mikoro muyikozeho, hari ibintu uhinduye aho ngaho sha, hari ibintu ukozeho akumvise. Bwana sifiwe sana. Koraho vuba vuba bisoze, mikoro bisoze n'isi. Nyuma gutunga, gukira, kuzana abana benshi, gukora. Imana niyo ya mbere. Bwana sifiwe sana. Ibi bintu mba bitakunze ubisubize kujya byari bimeze. Cyangwa ndebera indi mikrofone aho muri izo ariyumva. Reba iyindi imeze neza ikera wayigize ukundo. None dukunda Yesu yeme. Gira mugenzi wawe ngo kunda Yesu. Dukunde Yesu, dukunda turi to. Atemesheje ijambo ryayo ryonyine. Yaduhaye n'ababyeyi baradukunda, aturera neza. Iyo ni indirimbo y'umuryango. Umuryango utazuririmba, abana babo bomenye Imana gute bakiri bato. Zamukunda ngo mugume mubeshanye, mukomeze mucishanye hirya kugira ngo mutabwizanye ukuri. Nimba mutayigira mu ariko yeme nakunze uyu mugabo, nagukunze muze Imana igumugisha. Turanga kandi kamwe nimara soza.